Hola, Aplicados te da la bienvenida de nuevo. El día de hoy revisaremos el trazo de la sílaba trabada fl. Esta sílaba se conforma por una F y una L. Veamos cómo trazarla. Empezaremos partiendo de los puntitos y siguiendo las líneas de guía, trabajando siempre de arriba hacia abajo y de izquierda a derecha. Para la F mayúscula hacemos una línea recta de arriba hacia abajo y después dos rayitas horizontales, una hasta arriba y otra a la mitad del primer trazo que hiciste. Para la L simplemente trazaremos una línea recta de arriba hacia abajo. Muy bien, ahora revisemos el trazo de la minúscula. Para la F salimos desde el punto y hacemos un bastoncito. Y después una rayita de izquierda a derecha, que cruce el bastón por la mitad. Para la L, de nuevo trazaremos una línea recta que vaya de arriba hacia abajo. Así. Fl. Te recomendamos realizar el trazo por lo menos 5 veces para que lo domines. El sonido de esta sílaba trabada aparece en palabras como Florencia, flauta y flor. ¿Puedes pensar en más palabras? No olvides que para realizar más ejercicios con esta sílaba, puedes seguir trabajando en este libro o en nuestras aplicaciones. Esperamos que te haya sido útil. ¡Hasta luego!